70 years old man. Abeg, come outside. Bros, well done o. How far? I don come. Wetin happen? Na me be 2022. I wan tell you say your time don reach. Abeg, make you come outside. Make I enter. I still get time now. You still get time. How many time wey you get there? 2 months. You still get 2 months. Come outside. I still get time. Come outside. Blood of Jesus. I go kill people now. You go kill people. Uh-huh, now. I collect. Where is it? Those people outside there wey dey watch this thing, we are about to enter 2022. I will see you there. May God bless you. Where my money? Jesus is Lord. Funke. Something wey bad for this you. We just pray. Sorry o, but we hope say another day fit dey. Na me fuck up.